Salama' sitammu mali' lako kita sola nasang. Salama' sitammu lan Rehat Renungan Harian Toraya. Allo Senin, tanggala' 28, bulan ma'pekaruanna taun 2023. Dolo dio mai la ungkarangki' ba'tu pira-pira karangta lan te allo totemo, melo ke tarangi tu kadanNa Puang Matua, tu tontong la mendadi arrang pa'pakilala lan katuoanta. La dibasa tu kadanNa Puang Matua lan mai ma'penduanna sura'na Rasulu Paulus lako Tesalonika, pasala' 2 aya' 1 sae lako 13. Melo ke tama sambayang. O Puang Matua, Ambe'ki dio suruga, tu Puang tontong kitingara tuka' lan mintu' allo katuoangki, mangandokan malambi' totemo ma'kurre sumanga' belanna mangkaomokan mikampai lan kapelayoangki te mabongi totemo, sae lako upu'omo inde bongi nakitammuiomo inde allo ba'ru, allo Senin, o Puang Matua. Dolo la ungkarangkan pira-pira pengkarangki sia la umpatarru' tu diona apa la kikarang, kirannuan misisolangkan, mitontong pamatoto'kan, sia la kirangi tu kadammi, kirannuan o Puang Matua, kima'din untandai patu borongna te kadammi la mendadi sulo sia arrang lan te katuoangki. Tarimami te passambayangki, kipakendek lan Puang Yesu, iamo Puang pela'bak kasalangki. Siulu' sola nasang, nakua tu pa'basanta lan mai Sura' Madatu, pangulunna kada, diona kasaeanNa Kristus sia diona apa dadi dolo na iatu iannato. Iatu diona kasaeanNa Puangta Yesu Kristus, sia iatu diona kasipulunganta sola, kipalaku lako kalemi, e sangsiulurangku. Da anna madomi' tu penaammi saling siatigiang la tete dio pa'pasombo'na penaa, la tete dio kada, ba'tu tete dio sura' tu disanga lu dio mai kaleki, butung to saemo tu allona Puang. Da naden misa' tau umpapusakomi moi umba nakua, belanna tae'pa nala dadi, ke tae'pi nasorong boko' dolo tu to buda dio mai kapatonganan, anna dipasombo tu to umparri-parri kasalan, iamo anak ranaka. To pabali-bali sia ussanga madao kalena, na iatu mintu'na disanganna kapenomban sia dipenombainna, naurunganni unnesung lan banuanNa Puang Matua, sia ungganti kalena kumua iamo deata. Tae'raka mikilalai kumua, iatonta sisolapa inang mangkamokomi kupokadan tu mintu'nato? Dari totemo miissan tu apa unnampangipi, kumua anna dipasombo ke attu dipamanassa lako kalena. Belanna lalomo tu rasia kakelokan, iamira tu to unnampangi sae lako totemo la dipa'dei dolo. Attu iapi to namane dipasombo tu to umparri-parri kasalan, anna sanggangi penaa sun dio pudukNa Puang Yesu, sia nasabu'i arrang kasaeanNa. Iatu kasaeanna tu to umparri-parri kasalan, iatu unturu' pengkaranganna deata bulituk, sitonda mintu' kamatotoran sia tanda kalle-kallean sia tanda mangnga tang tongan, sia sitonda tangnga' kakadakean lako tu mai to la sanggang, belanna natumpu tu pa'kaboro' sanda tonganna, kumua anna kabu'tui kamakarimmanan. Iamo bannangna to anna Paseanni Puang Matua tu kuasa ma'papusa, na urunganni umpatonganni tu kamo'rangan, kumua anna mintu' to tang umpatonganni tu kamanapparan sia to umporai kakadakean diukung. Apa iate kami te sipatukanni tontong ma'kurre sumanga' langngan Puang Matua diona kamu, e sangsiulurangku napakaboro' Puang, tu belanna tempon dio mai mulanna natonno'komi Puang Matua la ungkabu'tui kamarimmanan diona kanapamasallorammi penaa sia kaumpatonganammi kamanapparan. Rampo indemoto tu kadanna Puang Matua. Amin. Iatu tema la pa'basanta iamotu pemarangai meloi. Pemarangai meloi. Den pa'pakilala napokada to kinaa nakua, tae' anna mintu'na bang tu ulelean dipatongan. Parallu dipemaranga sia dipelalan. Buda ulelean sapangadaran lendu' mami'na dirangi, apa sitonganna ulelean tang manassa. Iamoto sipatuki' tu la marea, apa pole raka totemo buda bangmo te mai kareba sia pangadaran tu madomi' kaissanan, sia titale' lu lako lu dio mai, moi tongan tu garonto'na, apa mukkun tiparanta' sae lako mukkun kerangan. Iaraka natepokki tau sae lako mendadimo kareba mepatia'bak sia mebaa lako lalan pusa. Susimo pa'pakilalanna Rasulu' Paulus lan mai te pa'basanta kumua, da' anna den madomi' bang saling sia tigiang. Da' naden misa' tau umpapusakomi umba nakua. Kombongan dio Tesalonika napussakki ba'tu pira-pira pangadaran. Sae lako tang manassamo tu kadanna Puang Matua tu mangka naadaranni Rasulu' Paulus. Sitonganna inang mangka dolomo napokadan Paulus kumua iatu to ma'papusa inang la bu'tu undinna. Iamotu to pabali-bali sia ussanga madao kalena, na iatu mintu'na disanga kapenomban sia dipenombainna. Naurunganni unnesung lan banuanna Puang Matua sia ungganti kalena kumua iamo deata. Ia deata bulituk disanga patua' ba'tang. Battuananna ia untua' katuoanta tama kasanggangan. Napogau' duka tu mai tanda mangnga la nanai umpatu'tun salamata kapatongananta sae lako budamo tau tibalik unnea Puang Matua. Apa la dikatottonganni kumua iatu to ma'papusa sia unturu' lalan pusa, manassa la narampoi ukungan dio mai Puang Matua. Sangsiulurangku, iamoto sipatu tongan dipemaranga melo to mai ma'rupa-rupa pangadaran. La manda'ki' umpentoei tu pangadaran Sura' Madatu. Iatu pangadaran deata bulituk tu'tun lako kama'biran lino. Apa iatu pangadaranna Puang Matua simata-mata tu'tun lako Kristus. Iamoto pemaranga meloi. Amin. Lako kita sola nasang, tu mangka urrangi te kadanna Puang Matua, maikomi ta mangando na Puang mora tontong sisolangki' rondongki' lan te allo la dipatu lako. Ta massambayang. O Puang Matua, Ambe'ki dao suruga, tukkumokan menomba massambayang mati' olo kalemi, belanna mangkamo kirangi tu kadammi, o Puang Matua, kirannuanna ia la mendadi sulo sia arrang lan katuoangki ondong raka te la mengkarang lan te allo iate, Puang Matua. Kikurrean sumanga' belanna tontong bangkami sisolan, la umba-umba la kini torro, la umba-umba a'gan la kipatu lan te katuoangki, Kirannuan kumua Kamu manda'ri tu Puang tu kinii umpelaku pa'tunduan sia la kinii menomba. Iamo pale' o to Puang Matua, tontongkomi solangkan lako pengkarangangki te allo totemo, na tontong sia lakona kima'din tontong menomba lako kalemi, da' napapusakan te sara'na lino ondong raka te petua' ba'tang tu tontong bang sisolangkan lan katuoangki o Puang Matua. Iamo te passambayangangki pakendek umpotete Puang Yesu, iamo Puang pela'bak kasalangki. Amin. Siulu' sola nasang, rampo randannamo inde to tu perenungan harian, kikua salama' lako kita sola nasang, na Puang mora tontong umpassakkeki'. Amin.